Eu já paguei. Você tá aí, tá? Vamos. Bueno, tía, buena, tete, buena, noche, ese monstruo. Puto. Pela batata aí. Solo de ta dieta. Otra, otra, vamos.
Solo, solo. Era para. Вот так.
Thank you.
Tôi chị em ơi. Ui tôi chị em ơi. Para para. Ui tôi chị em ơi. Ok. Ô tô. Ok. Ơ ta. Bây giờ. Toma. Toma. La patata. Ya, la mañana, mañana, mañana. Ya, te arameña. Todo bien. Ya.